How many times have you spoken to her since she died? Only once. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. Faint o weithiau ti wedi siarad efo hi ers iddi farw? Dim ond unwaith. I always wear striped socks, even in the office. Dwi o hyd yn gwisgo sanau streipiog, hyd yn oed yn y swyddfa. Dwi o hyd yn gwisgo sanau streipiog, hyd yn oed yn y swyddfa. Dwi o hyd yn gwisgo sanau streipiog, hyd yn oed yn y swyddfa. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? I don't think that she is the boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi di'r boss. Dwi ddim yn meddwl mai hi di'r boss. I don't want to be disappointed. Dwi ddim eisiau cael yn siomi. Dwi ddim eisiau cael yn siomi. Dwi ddim eisiau cael yn siomi. There are frozen fish on the table for you. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwrdd i ti. She's been shot by someone who has been in prison at least 3 times. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia 2 gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia 2 gwaith. Mae hi wedi cael ei saethu gan rywun sydd wedi bod yn y carchar o leia 2 gwaith. I have prepared something for the people who won't be at the wedding tomorrow. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Dwi wedi paratoi rhywbeth ar gyfer y bobl fydd ddim yn y briodas fory. Which of us two is the other? Pa un ohonyn ni'n 2 ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n 2 ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n 2 ydy'r llall? Unbeknownst to his wife, Gloywi had put a dead hedgehog in the bed. Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi dreinog marw yn y gwely.
Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi dreinog marw yn y gwely. Yn ddi ar wybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi dreinog marw yn y gwely. The concepts that are mentioned in the report are subjective, aren't they? Yes, to a certain extent. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn odrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn odrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. Mae'r cysyniadau sydd wedi'u crybwyll yn yr adroddiad yn odrychol yn dydyn? Ydyn, i raddau. It is believed that it was gas that caused the explosion, not a bomb. Y gred yw mae'n nwy achos y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mae'n nwy achos y ffrwydriad, dim bom. Y gred yw mae'n nwy achos y ffrwydriad, dim bom. Although the mystery isn't solved, the chief inspector has announced that the investigation will not carry on. Nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. The bassist I am thinking of looks serious when he plays in front of an audience. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa. Mae'r basydd dwi'n meddwl amdano fo yn edrych yn brydd pan mae o'n chwarae o flaen cynulleidfa.